Post nura semajno da geedzeco, la romantiko de unu paro venis al drama fino, kiam la edzo decidis ke lia edzino restis simple tro longe en la necesejo. Lia solvo estis simpla, en aviadiligi sen ŝi. La virino, instruistino, iris al la necesejo ĉe flughaveno en Malajzio, antaŭ ol reekflugi al Sauda Arabio. Restas neklare, kiel longe ŝi efektive restis en la necesejo. Kio certas, estas ke ŝi eliris, malkovronte ke ŝia edzo malaperis sen spuro. La virino, kiu pagis por la vojaĝo, komencis maltrankvilan serĉadon en la flughaveno, ĉe kreskanta zorgo ke eble trafis lin malbonaĵo. Fine malkovriĝis, ke li fakte en aviadiliĝis. Alveninte ĉe la destino, li kviete rakontis al siaj parencoj, ke lia nova edzino estas ankoraŭ en Malajzio. La edzino tamen ne tiel trankvilis pri lia konduto. Ŝi postulis tujan eksedziniĝon.